Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sakima dengan nomor induk mahasiswa 859434 Anang-Anang 4 dari UPJJ UT Makassar. Baik, kali ini saya akan melakukan praktikum IPA dengan judul percobaan benda bergetar sebagai sumber bunyi, yang dimana tujuannya yaitu 1. Menjelaskan penyebab timbulnya bunyi. 2. Menjelaskan cara perembatan bunyi. Adapun alat dan bahannya yaitu yang pertama itu mistar besi 1 dan meja plastik. Oke, caranya kita mistar besi di atas meja dengan salah satunya menonjol dengan ukuran beragam, yaitu ukurannya ada yang 5 cm, 10 cm, 15 cm, 20 cm, dan 25 cm. Oke, kita mulai dengan yang menonjol 5 cm. Kemudian kita getarkan ujungnya dengan menarik ke atas, kemudian dilepas sehingga kita amati getarannya sangat kuat dan cepat terdengar bunyi yang keras. Oke, selanjutnya ukuran yang menonjolnya yaitu 10 cm. Kita getarkan ujungnya sehingga dapat kita amati getarannya kuat dan cepat, tetapi tidak secepat yang 5 cm tadi. Dan bunyi yang terdengar juga keras, tetapi tidak sekeras yang 5 cm. Selanjutnya yang menonjol yaitu 15 cm. Kita getarkan ujungnya, maka dapat diamati dia bergetar dengan sedikit cepat dan bunyinya cukup keras. Selanjutnya 20 cm. Kita getarkan ujungnya, dapat dilihat bahwa getarannya melambat dan bunyinya yang terdengar tidak keras atau bunyinya semakin melemah. Selanjutnya 25 cm. Kita getarkan ujungnya, maka getarannya lambat, berayung-ayung dan bunyi yang terdengar kecil semakin melemah. Baiklah, sekarang sekian praktikum dari saya. Dengan demikian dapat kita simpulkan bahwa semakin pendek tonjolannya mistar yang menonjol, maka bunyinya semakin keras dan getarannya semakin kuat dan cepat. Sedangkan semakin panjang mistar yang menonjolnya, maka bunyinya semakin lemah dan getarannya semakin lambat atau berayung-ayung. Demikianlah percobaan saya kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.